Mor Leidr a fi, gan Llio Maddox. Rwy'n hoffi dydd Gwener, a wyddos ti pam, achos nain sy'n ynghysklu o'r ysgol, nid mam. Mae hi'n aros amdanaf yn ei char bach di, cyn mynd ar ein siwrne yn ôl i'w thi. Awn ar hyd ei llwybr drwy'r ardd fach dlws, gan ddringo'r grisiau a chau y drws. Mae hi'n culwenni'n gyfrwys ac yn cymryd fy llaw. Mae gan nain gyfrinach, un od ar y naw. Wyt ti eisiau mi rannu gyda ti? Wyt ti wir eisiau gwybod? Wel, tro'r dudalen yn ddistaw bach. Rhaid addo nad wedi di, smic, siw na miw. Mae nain yn Mor Leidr, yn gapten ar ei chryw. Does neb yn y byd wedi clywed y si. Ond mae nain yn Mor Leidr, creda di fi. Mae nain yn plygu ei chefn yn grwm, dros rhywbeth mawr, dros rhywbeth trwm. Heibio'r holl lanast a'r holl ffordd i'r cefn, mae trysor yn cuddio yn y cwbwrdd di-drefn. Beth arall sy'n cuddio o gwmpas y tŷ? Wrth ymyl ei gwely, mae het anferth a fflu. Fe godaf y mastiau gyda'r het am fy mhen, yn barod am antur ac yn fentrus dros ben. Draw yn y lolfa, a'i blifyn hardd coch, mae parot siaradus yn sgrechian yn groch. Mae'n hedfan I fyny fri yn y nen, gan grawcian a chlebran esgyrn I ben. Mae nain a'i chryw swnllyd yn canu fel côr wrth adrodd hanesion ei hynt ar y môr. Nain yw y ddewraf a'r foroedd a thir, ac yma yn y gegin mae cleddyf hir. Mae nain yn dychryn ei gelynion I gyd, wrth hwylio dros foroedd peryglus y byd. Yn cuddio'n daclus mewn sliper fach wen, mi welais I un tro, ei choes hir o bren. Wrth iddi gerdded ar hyd y dec, taranau ei choes, clec, clec, clec. Yn hongian o'r nenfod, wedi tynnu'n dyn, pob ochr i'r ffenest mae hwyliau gwyn. Cliw'r hwyliau llydan yn chwifio yn y gwynt, wrth I nain y Mor Leidr groesi'r llu ar ei hynt. Ha welais ti'r fath beth erioed yn dy fyw? Ryn ni'n mynd ar ein mordaeth, a nain wrth y lliw. Awn ar ein hantur, I ffwrdd â ni, am benwthnos cyfan, dim ond nain a fi. Draw yn y pellter, gallaf weld llain o dir, lle mae'r tywod yn eiraid a'r awyr yn glir. Fe welais fananas yn tyfu'r y coed, a'r pysgod rhyfeddaf a welais erioed. Wrth iddi nosi, caf wely bach twt, ac mae nain yn sibrwd, nos da pwt. Cofiad I rwan, dim siw, miw, na smic, fod nain yn Mor Leidr, un hynod o slic.